Ay, sorry ka. Oy, sayang. Sana ka mo pang sigiya. Baga. Crossover oh. Wala po, pasok po yun, pasok. Pasok na naman. Uy, pasok na naman po. Wala pong mintis. Ay, nagyabang na. Ang buraot na parang kulangot. Oy, tinira. Pingkol, tabi ang bola. Hop. Kapos, garna tapos ka palang pingkol ah. Pingkol, simbakon mo na kay Amis. Pirang putok. Oh. Ay. Yeah. Uy, good. Uy. Initabi to taga Makabug. Uy. Taga Pinya Francia, nagtira kapos na naman tabi. Ang may kapot kang bola. Ang may kapot kang bulat, taga Akal. Taga-kunik tabi ang kang koneksyon. Taga Akal tabi ang taga Akal. Laog tabi nagtira ang taga Akal. Op, nag-crossover ang taga Akal. Taga-kunik kang koneksyon. Op. Okay. Op, nakuha tabi ni Onyok. Nakuha kang taga Kalyegumok. Op, puto na tabi si Padirap. Uy, tinira, kaliri. Ini tabi taga Taisan. Taga Taisan. Op, nagtira. Kabum kita ngunyan. Wah. Op, taga Taisan, tinira. Kabum na naman. Nagparaano daw iningun yan. Nagkaong rin ni Marara. Taga Taisan giraray. Oh, pinalop kan taga Makabug. Apuyo mong buhok mo ta picturean ta ka. Apuyo mong buhok mo ta picturean ta ka. Oh, tinira giraray kan taga Taisan. Ngap nagdribble ang taga Kalyegumok. Nag-free throw. Ops. Puro purma tabi, puro purma. Takawat tabi magtira, mapagwapo pa. Op. Wan naman ang magayon na view, magayon na view. Dua tabi ang camera. Op. Nagrani tabi sa camera. Op. Andi po. Nasa suman sa'yo mo? Ha? O nitabi ang taga Marinduque. Si what dot not. Kinabot tabi kang taga Kalibalo. Minsan na kita. Tinira gira kang taga Kalibalo. Hop, pinalop kang taga Taisan. Kang taga Akal. Kabum kita ngunyan. Dai pagiraray. Nagparaano kita ngunyan. Tulong putok garay niya. Taga saan siya, ano, pingkol? Taga Akal. Ay, magbidyoan lang kita na. Di putang, dahil na ilang masil. Putang din. Tinira tabi kan taga Akal. Tama na yun, nakastand. Akal. Pinalop kan taga Taisan, kan taga Kalibalo.
Tinira kan taga-taisan, Kalyibalo. Wara na tabi, sige ng ulok. Nako amang giraring ni Pingkol, taga-akal. Tinira, wara, apos. Pinalo up niya pa. Kan taga Kalyibalo, wara. Tinira kan taga-taisan. Hop. Ay, kaunti da, wara man. Tinira kan taga-akal, kabum kita.